مرحبا بكم في قناتكم Informatique Université. اليوم حبيت ندير révision خفيفة على base de données avancée. راح نديرو l'exercice هذا. L'exercice هذا je pense هو l'exercice تاع TP 2 تاع l'université تاع بجاي. OK, bon, هنا عندنا diagramme classe ولا un diagramme تاع UML. OK, voilà. واش قالنا في السؤال تاعنا؟ قال لك créer les types correspondant à ce diagramme UML. OK, bon, واش عندنا هنا؟ عندنا PG ENCM, عندنا ال salle, عندنا ENCM مع l'héritage, les classes, les sous-classes تاعهم. OK, bon, اول حاجه قبل ما نكريو les tables تاع SQL لازم نروحو لل modèle relationnel. OK, que ce soit projet في اي حاجه واحده اخرى، كي يعطيك ال modèle conceptuel ولا ال diagramme classe لازم تحولو le modèle relationnel، ثم راح دير les créations les tables تاعك عن طريق ال SQL. OK, بصح انا بما انه diagramme ساهل، ما عندوش بزاف les relations, les associations، تما راح نديرو direct. OK, تما اول حاجه نشوفو واش نديرو créer. اول حاجه نديرو على créer est-ce que PG ENCM, est-ce que salle, est-ce que ENCM, est-ce que les salles واحد اخرين. Bon, نبداو مع PG ENCM. ما نقدروش نديرو créer PG ENCM خاطر PG ENCM c'est une classe association entre salle ENCM. تسمى لازم نديرو les foreign key تاعنا PG ENCM، هذيك تاع foreign key references salle و ENCM. بصح ما نقدروش نديرو هكذا خاطر اصلا ال salle مازال ما درناش انشاء تاع la table هذه، كيف كيف مع ENCM. OK, تسمى PG ENCM ماهيش الاولى اللي راح نديرو لها création. OK, راح نشوفو par rapport à salle cours, salle info تاني c'est pas les premières. OK, علاش؟ خاطر راح نديرو under salle ولا extend salle. راح نشوفو وال salle مازال ما درناش انشاء ليها، كيف كيف مع نفس الشيء مع CR و TD. ما نقدروش نبداو بهم. علاش؟ خاطر راح نديرو under ENCM و ENCM مازال ما درناش انشاء ليها. تسمى الخيار الصحيح هنا عندنا، ولا الخيار الوحيد اللي نقدروا نبداو به هي création تاع la table salle ENCM. OK, voilà, نبداو مع création تاع la table تاع ال type salle. Créer تما راح نديرو create type salle type as object. عندنا numéro comme varchar 20 et vidéo projecteur ولا vidéo PR comme char 1. OK, مع ال mot clé not final. OK, ثم راح نديرو ال création تاع type ENCM. Create type ENCM type as object code varchar 20 et effectif number 3, number 3 et vidéo projecteur ولا vidéo PR char 1 مع not final. علاش not final؟ خاطر راح نديرو في salle cours, salle info under salle. OK, وكما تعرفوا بلي كي نكريو ال type, un type, la caractéristique par défaut تاعها في ال final not final هي final. OK, حاجه كي نكريو un type, par défaut il est final. OK, كي نديرو création تاع type, par défaut il est final. اذا شفتو في ال diagramme تاعكم عنده un héritage، OK, ثم راح لازم نردوها not final. ال type تاعنا راح نردوه not final. OK, ثم واش راح نديرو؟ دوكا نقدروا نديرو انشاء تاع PG ENCM ولا نقدروا انشاء تاع salle cours, salle info مع CR TD. OK, نقدروا نبداو بما شئنا. انا راح نبدا ب salle cours, salle info. OK, تسمى create type salle cours type under salle type. OK, دوكا عندنا la classe salle، تسمى نقدروا راح نديرو under salle type. Capacité عندنا number 3, rétroprojecteur char 1 مع micro char 1. OK, عندنا salle info تاني create type salle info type under salle type. عندنا nombre ordinateur number 2، عندنا OS qui varchar 20. OK, دوكا راح نديرو création تاع CR و TD. تسمى create type CR type under ENCM type. OK, rétroprojecteur char 1، هذا ما كان. و create type TD type under ENCM type، عندنا machine comme char. OK, دوكا راح نديرو la création تاع la classe PG ENCM. Désolé, create type PG ENCM type as object. OK, هنا عندنا les références تاعنا. دوكا بما ان عندنا les types salle, type ENCM، نقدروا نديرو les références ليهم. OK, تسمى. هكا type PJ ENCM type as objet. عندنا ref salle، ref REF salle type، وعندنا ref ENS ENSM، c'est ref ENSM، OK، ref ENSM type. اي هنا نقدروا نديرو التسمية اللي بغينا، OK، بصح هنا لازم نديرو الاسم تاع type تاعنا، OK صح. عندنا jour qui varchar 20 au début qui est number 4 1، هما اللي قالوا لنا number 4 1، OK، heure fin تانيك number 4 1 صح. دوكا واش دوكا bon كاين les types تاعنا، OK خلاص هادو هما واش كاين. نروحو للسؤال التالي. السؤال التالي قال créer les tables relationnelles objet PJ ENCM salle pour les instances de type salle، salle cours et salle info، ENCM pour les instances de type ENCM، CR et TD. Ne pas oublier d'assurer l'intégrité référentielle. OK، هنا واش معناتها؟ هنا قال لك créer table PJ ENCM، OK هادي باينة كيفاش. Créer la table salle pour les instances de type salle، salle cours et salle info. تسمى هنا واش معناتها؟ راح نكريي une seule table pour les trois instances هادي pour les instances type salle مع salle cours et salle info. مثلا اذا قال لك في l'exercice on insère une salle cours qui son valeur كيفاش نقولوا voilà son valeur est، نعطيك les valeurs تاعهم، تسمى راح نديرو insert into salle، خاطر ما عندناش table salle cours، mais قال لك اذا انسرينا الى salle cours تسمى ما كان سرينا الى la table salle، OK. مثلا اذا قال لك مثلا هنا قال لك on veut insérer مثلا un TD وما يعطيك داك les valeurs entre parenthèses، تسمى ما راحش دير insert into TD خاطر ما عندكش la table TD، راح دير insert into ENCM، خاطر قال لك ENCM راح يحتوي على les valeurs من type ENCM و CR و TD، OK. ما تقولش مثلا قال لك insert into TD وما تقول ما قلناش création la table TD، تسمى السؤال راهو غلط ولا انت راك غلط. لا لا، قال لك اذا انسينا الى هنا الى ENCM، اذا قال لك insérer into ENCM ولا CR ولا TD، راح دير كاع la même chose، راح دير insert into ENCM، OK. خاطر قال لك هنا ENCM تحتوي على les valeurs من type هذا وهذا وهذا، OK. Donc راح نكريو les tables تاعنا. كي نكريو les tables من الافضل اننا نبداو بنفس كما درنا مع les types، OK. تسمى راح نبداو مع ال salle، تسمى create table salle of salle type constraint salle primary key la salle PK primary key numéro، خاطر حنا عندنا une primary key numéro، OK. L'intégrité référentielle، bon هادي l'intégrité تاع primary key، référentielle مازال référentielle تاع les foreign key، بصح قبل ما ندير foreign key لازم bien sûr نديرو les primary key، OK voilà. راح نروحو ل ENCM، create table ENCM of ENCM type constraint ENS PK primary key code، OK voilà. دوكا راح نروح هادي ما عندهمش les intégrités، ما عندهمش ni primary key ni clé étrangère. Voilà راح نديرو تسمى PJ ENCM، create table PJ ENCM of PJ ENCM type constraint PJ ENCM ref salle، هذا هو الاسم، OK، ref salle référencer salle، OK، ref salle référencer la table salle، ماشي ال type، référencer la table salle، OK. هنا راح نديرو la table، OK. بما ان عندنا هنا la clé étrangère، من صفة la clé étrangère انها ما تقدرش تكون nulle. كل ما دير في Oracle une clé étrangère راح دير la référence et la non nullité، راح دير la référence et la non nullité. راح ندير هنا la non nullité constraint PJ ENCM ref salle null check ref salle is not null، OK. هنا تقدروا ديروا not null، PJ ENCM ref salle not null check ref salle is not null، OK. نفس الشيء هنا مجرد تسميه. La même chose pour l'autre clé، constraint PJ ENCM ref ENS، ref ENS référencer enseignement، هنا référencer هنا ENCM، ENCM هنا معناتها enseignement، OK voilà référencer ENSM، OK. هنا تاني la même chose، constraint PJ ENSM ref. ENS null, check ref ENS is not null. Ok, voilà. Désolé. Voilà. Voilà, je pense هنا voilà خلصنا، كرينا les tables تاعنا مع les types تاعنا. هذه هي révision خفيفة ظريفة على base de données avancée ب Oracle. Ok, bon مازالت بقات اسئله في هذا ال TP راح نديرها في الفيديو الجاي. واش نقول لكم في النهايه؟ سلام.